Croeso cynnes nôl i chi raglen ac I bentre genedigol dyfarnwr rygbi gorau'r byd, Nigel Owens wrth gwrs. Wel, fel chi'n gallu gweld, mae yna dipyn o ddathlu yma heno, sy'n rhaid i'n fan hyn. Terry, gwedwch wrthai, pa mynd I ma heno de? Wel, da ni yma heddiw ar ran Cyngor Cymuned. Cyngor Cymuned sydd yn y lai wedi enwebu Nigel Owen fel un o bobl hynny sydd wedi cyfrannu'n helaeth at fywyd, nid yn unig y gymuned, ond hefyd mae wedi cael enwogrwydd byd eang fel dyfarnwr. Felly, cyfle ni fel cymuned ydy dathlu hynna yma heno. Yn bendau, wel, chi'n clywed mae llwyth o bobl dyma. Seili, chi'n dod o'r pentre. Nigel, wrth gwrs yn heiddi noson fel hon. Mae fe'n heiddi nos fel hon. Mae fe'n neud llawer i'r pentre a mae fe'n personoliaeth. Ni'n eitha licio fe, pa gweithio fe. Dylan, pwy yw dyfarnwr gorau'r byd? Nigel. Nigel, efe? Wel, dwi'n lwcus iawn heno, achos dwi'n cael cwmni Nigel. Nigel, diolch i ti am siarad yn I heno. Lwcus i gweud na, Dylan. Mae rai bod ti'n falch eithriador o noson yma heno. Ie, fi falch iawn i'r gyr. Yn anffodus, o'n i'n methu bod mas o'r cwpan y byd, felly licen nes I gallu bod yma, ond o'n i byddai'r cwpan y byd ddim wedi digwydd os byddwn ni wedi bod yma, felly mae'n nes I gael bod yma. Mae'n jyst nes I gael bod yma I roi diolch I bawb. Nag ydym wedi dod hyn, ond I bawb dath mas yma, beth wnaethon nhw'n ystod cwpan y byd, roi'r baneri lan a cael wythnos byth gofiadwy rydw. Felly mae diolch fawr I nhw am bopeth wnaethon nhw I gefnogi fi'n ystod cwpan y byd. Ie, wel, mae wedi mynd yn dywel iawn ma nawr, ond dwi'n gwybod bod yna ddathlu mynd I fod yma heno. Ti'n fisi iawn ar hyn o byd, pencampwriaeth y chwe glad. Pryd fyddwn ni'n gweld ti ar y teledu? Ie, mewn bythefnos mas yn Iwerddon y Ffrainc. Dwi'n dyfarnu Iwerddon y Ffrainc mas yn Nilyn, felly dwi'n mas yn Ulster penwythnos ma yn y Pro 12 a wedyn chwe glad ar y trydydd penwythnos wedyn. Wel, ti'n gytre heno, a hynny am noson arbennig iawn. Os ydych chi'n dod fan hyn, Jennifer? Chi'n fodlon dod fan hyn? Would you mind coming over here? Thank you. Thank you very much. It's my pleasure to make this presentation to you, Nigel, on behalf of Llandarog Community Council for your achievements in the game of rugby union and also for bringing recognition to the wonderful countryside and people of this community. As your president of Mynyddcerrig Working Men's Club, I feel this is the appropriate place to now present to you this tankard. Thank you very much, Jenny. It's very much appreciated. Be wyt ti'n meddwl o hwnna, Nigel? Ti'n fodlon dangos i'r camera? Ydy, mae'n hyfryd nawr ar y teg. Mae'n ala fi blwyddyn hanner just I ddod mae'n ffynu amser I gael ond mae'n meddwl lot. So felly, dwi'n diolchgar iawn I gyngor cymudol Llanarog. Of course, mae Mynyddcerrig, Llanarog a Portharid yn bentreddi sydd yn agos iawn at ei gilydd ers esblynyddau ac yn i'n rhan o'r gymuned na. Felly, dwi'n falch iawn ac yn browd iawn. Felly, diolch yn fawr iawn I chi am hwn. Diolch yn fawr iawn. Mae'n meddwl lot. Mae'n meddwl lot. Mae'n fi wedi gwir.